El mito del perro negro. Se dice que durante la noche del Viernes Santo, un enorme perro negro aparece en los pueblos y ciudades para castigar a quienes se atreven a salir a divertirse, beber, o hacer escándalos en lugar de guardar respeto. Este perro no es un animal común. Tiene ojos rojos brillantes, un aliento fétido y puede caminar en dos patas. Algunos lo relacionan con el diablo o con un alma en pena enviada para recordar que en esa fecha se debe guardar recogimiento. Quienes lo han visto aseguran que basta una mirada de la criatura para quedar enfermo o incluso morir días después.